আসেনি ভালো ও আপনার একটু দেখাই রাস্তার অবস্থা একটু দেখাই আপনি দেখেন একটু ওই দেখো অবস্থা এদিকে গাড়ি আছে দুইটা বাইক তো আছে আর অনেক স্টুডেন্ট আছে পড়াশোনা করে সকালবেলা বাইরে হয় বুঝছো নি আর বৃষ্টি হলে তো তারা এখান থেকে পার হতে পারে না ইমিডিয়েট যাতে মানে টেম্পোরারি আর কি পার্মানেন্ট পরে করো ওখানে যাতে টেম্পোরারি চলন যায় এমন ব্যবস্থা করে দিতে হইব হ হ ওই দেখো ওই দেখো অবস্থা হ হ হ মশকবাড়ি হ মশকবাড়ি একদম অবস্থা খারাপ হ হ ঠিক আছে ini ani tite desi constituency ni bisingo mosok kamiwo kaisa belai ke lama hamiang oi tokha gawa lama no tini ang business khana phaimani ga nai to belai nukha ekdom condition hamiano engai parani borok bai kok salakya tabuk mo lama tui gari rok bike rok kobang mo tongo kaise rok bo school ponnai tongo engai thasingo ang engineer bai video conference kok salakya lama ni condition phunuka tini to sande tini office bondo khana block o thangnai paran borok bo thangnai ang khub bai thangbo thangnai thangui tabuk mo je rainy season o solimanan bagui kaisa temporary bongno sing ব্যবস্থা khlai dinai abo ni agro sini winter season o wati pamti kurin jora bangkai permanently solution khlai nai bong mo je lama loksak abo okongno salekya je lama nugui to belai obostha hameno khub kosto khone lai sulai thoka bong rok ge abo no ang sanan musungo ang chokmari ni sigang kok rijak tongo ani amsani jotto jungjalno tui ungthon lama ungthon pherang ungthon jotto kisuna ang nainai hinai o kok giman tuino tini ang phainai phekya khanabo sonen bisingo no bung mo lama no ব্যবস্থা khlai rijangnai tabuk apatot solimanani bagai ge an logi tongo param chani borok te tongo sini sabjolani vice chairman sini borom gona gupol te paran cha yango tongbayo yang baisung tongbayo bung mo para lama no borok bo khub khadung khajakai no ano ringka gang bo phaikya kok rijak ba kok wanana kore जों khana block o thangai जों 2-1 दिन bisingo no nong no apatot laisman rok ব্যবস্থা khlai dinai jotono